Ko Fuji te maunga, ko Fudo te awa, ko Te Moananui-a-Kiwa te moana, ko Kanagawa te rohe, ko Hapanihi te iwi, ko Kumaso te hapū, ko Kumanosuke Shingu te tangata. Ramen noodles. Ko Hiroshi Nakatsuji tōku ingoa. Sakiburu. I whānau mai au i te tāone nunui o Yokohama, ā, heoi i tipu ake au i tētahi tāone tino iti, e kī ana ko Oiso. I te tau e 2000 i tūtaki māua ko tōku hoa rangatira i Hapāni, nō Te Whanganui-a-Tara ia. He aha te kupu Māori mō tēnei? Kapiti. I tīmata tō māua hononga tawhiti he long distance relationship me kī. 日本語喋ってください。はい、どうぞ。これでいいうん、いい。はい。 I te tau e 2003, i whakatau māua ka nuku tahi ki Aotearoa, ā, i mārena māua i te mutunga o taua tau. ちょっと早いかな。 Ko tērā te take e noho ana au ki tēnei whenua ātaahua rawa atu o te mata o Papatūānuku. Papaki Kawana Ngātai Te Mānukanuka o Tūroa Paki aki uta paki aki tai Teretere haere te wai māriri o te Te Ararata Te Awa Koiora Te Awa Te Awa Tāru Whakapiki Ora. I tīmata tōku haerenga reo i te ara pōtama ki AUT. Whai muri ake i tērā i haere au ki te Whare Wānanga o Aonuiarangi. I tēnei tau e ako ana au i te reo matahīapo ki ngā whare wātea marae. Anei te whakataukī o te pō, Ko te piko o te māuri, ko tērā te tipu o te rākau. Ā, ki ōku nei whakaaro, āe, ko te reo Māori anake te reo taketake o tēnei whenua. Tuhia atu ki ō pukapuka and we can take that home. Ā, anei tāku hei whakaute i te tangata whenua, ā, i te ahurea taketake o Aotearoa. Hiro, Hiro tōku. Hiro! Āe. Hiro. Tēnā koe. Hamish, āe, tēnā koe. Tēnā koe, Hamish. Kia ora, kia ora, Emma. Kia ngāi tō iwi katoa te haepapa ki te ako, ki te hāpai i ngā mātāpono Tiriti, ā, kāhore i tua atu i tērā. Nō reira, e tika ana kia akona te Tiriti, te reo Māori me ōna tikanga, te ahurea taketake o Aotearoa. He mōwhiti ōna. Ooh, āe, koinei te tino pātai tēnei. Āe. Heoi anō, ki tāku nei titiro, e noho ana te nuinga o mātou i roto i te ao Pākehā i te nuinga o te wā. Ko Kiripaki, David? Tao. Oh. Nō reira, me kaha ake tā mātou whai ki te ako i te reo Māori, nā te mea ko te reo Māori te tatau ki te ao Māori. Ahakoa kāhore koe e tino mōhio ana ki te Tiriti o Waitangi, mēnā ka ako koe i te reo Māori, ka honohono koe ki te ao Māori, ka tūtaki koe ki ngā hoa Māori, ka whakarongo koe ki te hītori tūturu o tēnei whenua. Tuatoru, āe, tuatoru, āe. Ahakoa he tini manomano nā hononga kua puta i tāku ako i te reo Māori, ā, ko te hononga hirahira rawa atu ki a au, ko tōku hononga ki a Matua Ross Gregory nō Te Rarawa. Koia te tino tangata i ārahi au i roto i tōku haerenga reo. I tupu ake ai au i roto i wēnei whaone, ngā whaone mō te mahi nei, Horekau au i tino, tino pā ana ki ngā mihini e haruru mai ana, engari kite nā hoki i tō rātou pai. I tūtaki au ki a Matua Ross i ahau e mahi ana i te pātaka kōrero nehunga, ā, i hiahia ia kia minoa tētahi puka, ā, he papakupu reo Māori tērā. I taua wā i tino hīkaka au ki te whakaharatau reo. Ā, nō reira, ko tōku whakaaro, ākene pea he tauira reo Māori ia. Ā, nō reira, i pātai atu au ki a ia, e ako ana koe i te reo Māori? He pātai tino hē rawa atu tērā nā te mea he kaiako reo Māori, he mātanga reo, he rangatira nō Te Rarawa ia. Heoi, ā, ko tāna whakautu, āe, e ako tonu ana ahau. Mōrena whānau, nau mai hoki mai ki tenei o tātou whare pukapuka. Mai tērā rā, i tīmata ia ki te kōrero Māori mai ki a au. E tukua ana e au tenei poi Titiro. ki te ipu para. Ane. Kei hea te poi? Nāwai rā i tīmata ia ki te āwhina i a mātou ki te whakahaere i ngā kaupapa Māori, pēnei i te tākaro Māori, rongoa Māori me Matariki anō hoki. Ki ōku nei whakaaro, i te marama o Matariki ka hui tahi, ka kai tahi, ka katakata tahi, ka wawata tahi tātou. Āe, waihoki ka mōmahara ki te hunga mate. Ā, i roto i te whakapono Hapanihi, kei roto i ngā mea katoa ngā atua. Ā, he āhua rite tēnei ki tā te Māori titiro, nō reira, anei te wā tino pai ki te hoki atu ki te taiao. Ka taka i tētahi rangi, i te whakahīkoi ia i tāna kurī, i te oma au, ahakoa kua heke mai te ua. I hiahia ia kia hongi māua, heoi kāhore ahau i tino hiahia nā te nui o te werawera i tōku kanohi. Heoi e iki mai ia me hongi maua. Na, koira tō maua hongi whakamutunga. I taua wā i pātai mai ia, e ako tonu ana koe i te reo Māori? Āe, heoi me kaha ake taku ako. E kī mai ia, me ako koe i te reo Māori, me hoki atu koe ki tētahi akomanga. Konei tōku wāhi noho tau, ki te aro atu ki tōku hā, ki te mihi atu ki te taiao, ki te pane o Mataoho, e tino ataahua tēnei wāhi. Koirā te whakamutunga i kite au i a ia. Nā tērā, ka haere au ki te ako i raro i te maru o Te Ataarangi, i te Whare Wānanga o Aonearangi. I hiahia au ki te whakaute i tōna ōhaki mōku. Ko te reo te take.